Ja tere, mina olen Kristi. Rõõm on siin teile täna õhtul rääkida selle suurepärase Open House programmi raames. Mina olen linnaplaneerija. Töötan Tallinna linnaplaneerimise ametis. Varasemalt olen päris pikalt töötanud ülikoolis linnade uurijana. Nii mineviku poole pealt kui ka selle osas, kuidas me linna peaksime edasi planeerima, et linnades oleks kõigil üha toredam, parem, mugavam elada, et mis see õige viis võiks olla. Ja täna kui seda loengute kava hakati kokku panema, siis mult ka küsiti, et mis see teema oleks, millest ma tahaks rääkida, et mis sealt nimekirjast nagu puudu oli ja mulle tundus, et just see roheline teema on puudu, et mis see roheline linn on, et me räägime sellest rohelisest komponendist seal linnas päris palju, aga minu tänane eesmärk on võib-olla teiega koos seda natukene mõtestada, et mis see roheline osa linnades kunagi oli, mis ta tulevikus võiks olla ja võib-olla ka rääkida natukene sellest, et mis seal Tallinnas ja ka minu ametis just need arengud ja väljakutsed selle rohelise linna kujundamisel hetkel on. Aga võib-olla ma paneksin hetkel sellise pildi ette, see pilt, kus juures tuleb Tallinna ametlike linnaslaididega automaatpildiga kaasa. Kui meie linnakeskkonna näide. Ja võib-olla miks see pilt mind kõnetas, no siin on ka muidugi tegemist, ei ole suvise ajaga, et ta tõesti on selline hall sombune. Siin tegelikult küll on natuke haljasalasid ja puid, neid küll väga hästi ei ole näha. Aga lihtsalt see küsimus ongi see, et kuidas me selle linnakeskkonnani, selle Tallinna kesklinnani täpselt jõudsime, kas see peaks olema teistsugune. Ja nagu ka minu loengu selles sissejuhatavas tekstis natuke see küsimus on ja alati, kui ma ka sellest teemast räägin, et inimestel on ka natuke alati see tunne, et linn tegelikult peakski see olema. Et linn ongi kivine, seal on klaas, seal on betoon, seal on asfalt, seal on autod, et see on linn ja siis loodus on kuskil mujal. Igal juhul mitte siin. Ja siis nüüd meil tänapäevases linnaplaneerimises on tekkinud nagu küsimus, et kõigepealt, kuidas me selle kohani oleme jõudnud, et meil üldse selline küsimus on tekkinud, et kus see loodus siin täpsemalt peaks olema. Aga siis ka siit edasi, et kui me tahame kuidagi seda linna praegust olemust, kus ta on siis ikkagi väga selline tehiskeskkond, kivine keskkond muuta, siis kuidas seda täpsemalt teha. Ma lähen natukene ajas tagasi ja tutvustan ka siis seda, kuidas mina näen nagu seda roheteema kujunemist läbi linnade ajaloo, et ma ei lähe pikalt ajalukku sisse, ei saa igav olema, aga kui me võtame linnade ajalugu, on muidugi mitmeid tuhandeid aastaid vana ja sellest roheteemast linnades, me ei saanud seni rääkida, kuni linnad olid ikkagi sellised müüriga ümbritsetud alad, mida tuli kaitsta ja mis pidid olema paratamatult kompaktsed. Ja siis see rohelisus seal sees saidki olla nagu linnakodanike isiklikud aiad põhimõtteliselt nii palju, kui neid sinna mahtus, et need olid sellised majandushoovid, aga meil ei olnud mõtet rääkida mingisugustest pargialadest linna sees, kuna linn pidigi olema päris kompaktne, et sa ei hakka nagu et seda kaitsefunktsiooni nagu säilitada. Nüüd, kui me jõuame siis sinna momenti ajaloos, kus enam seda kaitsefunktsiooni ei olnud vaja, et seda müüri ei olnud vaja ja linnad said kasvada nii kaugele, kui nad vähegi suutsid kasvada. Me räägime siis sellisest tööstusrevolutsiooni ajast, kus kõigepealt linnad hakkasid väga tugevalt kasvama, linnadesse tuli inimesi palju juurde ja tekkis ka üldse selline küsimus, et kas üldse linnu peaks planeerima, kuidas neid täpselt planeerida, et neid inimesi tuli mingi hetk nii palju, nad elasid, kuidas ma ütlen siis, ise organiseeruvas keskkonnas edasi ja tekkis ka küsimus, et kas siis neid linnu planeerima peaks ja mis need põhimõtted peaksid olema. Ja sellest ajast on siis pärit ka see tsitaat, kus nagu see linnade elukeskkond tol hetkel oli nagu muutunud nii ebameeldivaks, nii reostunuks, et see, kuidas ma ütlen, minu jaoks nagu see müüt sellisest ebatervislikust linnakeskkonnast ongi sealt nagu alguse saanud. Ja see oli ka tolle aja ühiskonnas siis väga oluline küsimus, et kuidas me siis nagu neid linnu edaspidi korrastame selliseks, et inimestel oleks seal kogu aeg üha parem ja parem olla, et selline linnade tervislikkuse küsimus.
ja see on paratamatult väga palju seotud ka selle diskussiooniga, kuhu me oleme praeguseks välja jõudnud, et kuidas ka praegu see linnakeskkond meie kui inimeste näiteks siis vaimset ja füüsilist tervist toetab ja see roheteema on sellega väga palju ka siis seotud. Tollel ajal siis see lahendus ja miks siin on Järjapea jõe pilt oli ka siis, see on üks näide sellest, kuidas me siis linnu tollel hetkel nagu tervislikuks tegime, oli see, et kuna see Järjapea jõgi oli tänu siis sellele tööstusele väga tugevalt saastunud, siis mingi hetk see otsustati panna, ära katta ja torusse panna ja seda tehti paljudes linnades üle kogu Euroopa ja seal torus on ta siiamaani, kuigi on teisi linnu, kes on ka oma sinivõrgustiku sealt torudest nüüd välja võtnud ja eksponeerivad siis ja läbi selle toovad seda loodust tagasi linna. Aga tollel hetkel siis see lahendus oli pigem siis selles, et me selle looduse pakime sinna torudesse ära, kuna me ei osanud sellega väga midagi muud moodi seda probleemi lahendada. Kaasaegses linnaplaneerimises üks selliseid tuntumaid perioodi näiteid, selline, ütleme siis Pariisi mood, aga ka selline mood, mis läks nagu erinevatesse linnadesse laiali eeskujuna ja mida saigi tollel hetkel siis ellu viia ja rakendada see tänapäeva demokraatlikus ühiskonnas ei oleks kuidagi sellisel suurel skaalal võimalik, oli siis Pariisis see, kus tegelikult need erinevad keskaegsed kvartalid lõhuti maha. Selle asemel ehitati siis suured, uued, kõrged, uhked linnamajad, loodi see, millest ka Toomas rääkis, kaasaegne avalik ruum selles mõistes, kus sa saad olla, jalutada, kulgeda. See oli ka uus kontseptsioon tolle aja mõistes, et sa üldse lood avaliku ruumi, kus sa oled, viibid, võib-olla ka tarbid, näitad ennast, lased ennast vaatad teisi, et enne seda ikkagi ruumil oli praktiline funktsioon, et sa liikusid ühest kohast teise, läksid tööle, pärast läksid koju, läksid vahepeal võib-olla turult läbi, aga põhimõtteliselt see ei olnud nagu loodi üldse selline avaliku ruumi kontseptsioon kui selline. Ja sellega koos tuli ka siis muid tüüpi rohelisi ruume linna juurde, ehk siis me räägime Boulevardist, mis on selline tänavaruum, kus siis jällegi ka sellel rohelisusel, haljastusel on oma koht ja parkidest, et ka need pargid muutusid selliseks, mis ei olnud selline kõrgklassi luksus, kus sul on oma selline privaatne pargiala, vaid see muutus ka selliseks kättesaadavaks maastikuks kõigile linnakodanikele, kus sa lähed ja oled ja jalutad ja viibid ja hiljem näiteks teed sporti, eks see ka täiesti uus kontseptsioon, et sa veedad aega lihtsalt kuskil, mida varem ei olnud olemas. Ja sellega juurde siis käis ka tegelikult kogu see hügieeni teema, eks ju. Et me küll lõime seda rohelist haljastatud keskkonda avaliku ruumi juurde, aga samamoodi oluline oli just see linnade puhastumine, et me korrastame selle keskkonna kuidagi ära nii, et ta on kontrollitud, reguleeritud, et seal ei leviks erinevad haigused, et ta on puhas, nii et seal käiski kaasas ka siis kogu see kanalisatsiooni, veevärgi, valgustuse lisamine sinna linnakeskkonda. Ja siis me jõudsime lõpuks võib-olla sellisesse kohta, kus me olemegi linnu võib-olla üle reguleerinud, et selline kujutelm vähemalt 20. sajandi jooksul sellisest linnast, kus kõik on hästi organiseeritud, igal asjal on oma koht, et meil on elamise koht, meil on töötamise koht, meil on kõnniteed, meil on sõiduteed, meil on kõik hästi paika pandud, aga siis tuleb välja, et ikkagi midagi alati juhtub, inimesed vahetavad oma eelistusi, ärid tahavad teise kohta kolida, meie ühiskonnaväärtused muutuvad, meie vajadused muutuvad ja siis on väga suur probleem, kui me oleme selle keskkonna kõik välja ehitanud ja selle muutmine võtab väga-väga palju aega. Ja see on nüüd see koht, kus meil mängu tuleb siis rohelise linna teema. Ja võib-olla see põhiline küsimus tänapäeva ühiskonnas ongi see, et see mõte sellest rohelisest kohast linnas muutub, et see ei ole enam see, et kas me toome lihtsalt puid juurde või teeme kuskile uue pargi, aga see on nagu põhimõtteline paradigma muutus võib-olla selles mõttes, et kuidas me just see loodus ja linn omavahel nüüd nagu rohkem kooskõlas hakkavad elama.
ja mil määral see peaks toimima, et kas see, kuna linnad ise on kasvanud nii suureks, nad on hõlmanud endale nii palju territooriumit, et milline on see looduse osa siis linnas ja mis osa on siis see korrastatud keskkond ja kuidas seda loodusega kõige paremini integreerida. Ja nüüd ma räägin siis läbi sellise 3 näite selles osas, et kuidas me siis seda lahendame. No kõige lihtsam asi, mida me tavaliselt kuuleme väga palju esimese lahendusena on, et panen puid juurde, eks ju. Panen puid juurde. Mulle väga meeldib see näide, siin vanadest linnade ajaloost meil on see Babyloni aiad, ka kui alguses tuli see suur teadmine sellest, mis oluline roll on linnapuudel linna keskkonnas, nii õhu puhastamisel, varju pakkumisel, vaimse tervise toetamisel, et siis meil tekkisid ka sellised näited siis kõrghoonetest, kus on seda puid ka vertikaalis pandud ja puid on linna jaoks, puud on väga-väga olulised. Puude jaoks meil on muidugi lihtsalt see ruumi ressursi piirang, et puude olulisus peab muutuma olulisemaks kui lihtsalt jutt, aga ta peab ka lahendustes olema esikohal, sest see, mis meil linnas maa all toimub, see väga palju piirab siis tegelikult seda, kuhu me saame puid panna, et puud ei ole porgandid selles osas, et nad lähevad niimoodi otse maa sisse, vaid puudel on väga suur juurestik, mis tähendab seda, et kui me oleme seni välja ehitanud kogu seda linnakeskkonda nii, et see maa-alune on paksult igasuguseid asju täis, siis meil on tegelikkuses väga raske saavutada ja sellest igapäevaselt tehakse ka väga palju väga rasket tööd siis tänavate ümber näiteks ehitamisel ja selle ruumi leidmisel, et tegelikult ka neid linnapuid tagasi tuua. Aga see on väga oluliseks mõõdikuks muutunud siis maailma erinevate linnade planeerimises ja ka Tallinna linna mõõdikutes, et kui palju meil lisandub tegelikult siis linna igal aastal seda ruumi, kus meil on võrakatvus, see tähendab siis see kõrghaljastus linnapuud ja et meil oleks maksimaalselt siis neid teekondi linnas, kus sul on puud ka, et sa ei ole nii-öelda siis lageda taeva all, aga sul on võimalikult palju siis neid tänavaid ja trajektoore, kus on siis ka kõrghaljastust. Teine oluline mõte rohelise linna puhul on see, et need rohelised ei saa olla mingisugused eraldi tükid, et nad peavad omavahel olema seotud. Et ei piisa sellest, et on üks park siin ja üks väljak seal ja siis veel mingi väike roheline ala kuskil, vaid et roheline toimub omavahel võrgustikuna. Need veekogud on omavahel seotud, rohelised alad on omavahel seotud, sest erinevad liigid, kes nendel aladel elavad, nad peavad liikuma, nad ei püsi seal ühe koha peal paigal. Ja seetõttu ei piisa ainult sellest, et me paneme kuskile ühe puu või ühe pargi, aga me peame planeerima seda keskkonda tervikuna. Ja mis on Tallinnas linnaplaneerimisel olnud, see mure on just nimelt siis see, et need piirid ei ole olnud väga selgelt paigas ja on olnud väga palju kohti siis ka, kus need välja ehitatud kohad lähevad sinna rohevõrgustiku sisse ja katkestavad selle ära. Ehk siis sinna ehitatakse uusi hooneid, pannakse ka erinevaid tarasid, et see muudetakse samm-sammu haaval ehitatud keskkonnaks, mis tähendab, et ta enam võrgustiku osana ei toimi ja see on nüüd siis järgmine väljakutse, kuidas neid võrgustiku katkestusi kuidagi pehmendada, ümber suunata ja samal ajal ka takistada seda, et siis need uued katkestused juhtuks, et meil see võrgustik ikkagi pidevalt omavahel toimiks. Ja üks näide sellest on siis näiteks Putukaväil, kus on siis rida selliseid rohealasid, mis koos toimivad ja siin siis Mustjõe ja Astangu puhul siis eriti on ka praegu see linna kohaliku kaitseala avalik väljapanek toimumas, ehk siis linn ka soovib kohalikke kaitsealasid moodustada just nimelt selleks, et säilitada siis neid suuri rohealasid, sellepärast et see suurus nendel rohealadel on ka eraldi väärtus just selle rohevõrgustiku hoidmiseks. Siin on oluline ka näidata just seda, et see linna rohelisus on väga eriilmeline, et võib-olla mõni oma peas kujutab alati seda loodust või rohelisust teatud moodi ette, et ta on väga korras või ta on mingi teatud tüüpi mets või raba või midagi muud, mis meil on mingisugune ideaal loodusest, aga tegelikult see linna loodus võibki olla väga erinev, aga see ei tähenda, et ta ei oleks loodus. Ta on igal juhul loodus. Võib-olla ta ei ole nii korrastatud ja nii ilus, kui me tahaksime, aga loodus on ta sellegi poolest. Ja siin on ka siis edasiarendusi järgmistest rohevõrgustiku juppidest,
mida omavahel paremini siduda ja muuta seda siis kasutatavaks mitte ainult erinevatele liikidele, aga linnakodanikele samamoodi. Ja viimane punkt, millest ma tahaks rääkida, on siis just see küsimus, et kuidas me saame siis, me küll ühendame neid rohevõrgustikke, aga kas on veel võimalik saada kuidagi ka rohealasid linna juurde. Ja siin see väljakutse on just selles, et meil on Tallinnas päris palju piirkondi, kus ei ole avalik haljasala tegelikult kättesaadav. Et ta jääb kas uuest su kortermajast näiteks väga kaugele või neid on seal piirkonnas väga vähe, et nad on ülerahvastatud. Et seal see kasutuskoormus on väga suur ja seetõttu on väga oluline siis praeguses linnaplaneerimises, et me alati proovime luua siis maksimaalselt seda rohealaga uute siis elamuarenduste juurde. Et alati, et ei ole nagu see, et me selle ühe krundi maksimaalselt ehitame täis ja eeldame, et see inimene võib-olla siis saab käia seal lähedal asuvas rohealas, aga et me proovime ka siis ikkagi tagada seda, et tal on see avalik ruum seal maja lähedal, maja ümber, eks ju, kus ta saab ka aega veeta. Ja siin siis selleks, see ei ole takistus, aga see ongi võimalus, see tähendab seda, et tegelikult me peame linnana tegema väga palju koostööd siis just nimelt nende maaomanikega, need, kes neid uusi piirkondi, uusi arendusi soovivad luua, et nendega siis koostöös tegelikult see parim ruum tuleks. Sageli kodanikud meile just planeeringuprotsessis ju küsivadki, et aga miks te siia lubate ehitada, miks see ei võiks park olla, miks kõik alad, mis on kunagi olnud metsikud, sest inimesed on harjunud, et seal kasvab loodus, et sinna võib-olla ei tulegi midagi ja siis nad järsku saavad planeeringu avalikustamise käigus teada, et siia tuleb nüüd uus maja ja siis nad küsivad, et miks me lubame seda. Ja siis me ka proovime neile selgitada, et ei, et see on alati nagu kokkulepe, et meie ei saa öelda, et siia ei saa mitte midagi tulla, aga me saame kindlasti nagu läbi rääkida selle osas, milline see parim avaliku ja erahuvi siis tasakaal igasuguses erinevates asukohtades saab olla. Ja siin on ka siis üks näide, see on praegu, ütleme, näide protsessist, mis alles käib ühest siis alast, kus on linnaterritoorium olemasoleva lasteaia näol, kus on praegu siis selline ala, mida kasutatakse peamiselt parklana ja kontorihoonetena, et kuidas me siis proovime linna ja eraomanike koostöös leida siis erinevaid viise, et ühelt poolt anda sinna piirkonda uut elu tuua juurde, et sinna saaksid inimesed elama minna, et ka linnateenustel oleks paremad tingimused siis näiteks lasteaia laiendamiseks, sest kesklinnas neid lasteaia kohti on väga-väga vaja ja samal ajal, kuidas siis ka piirkonnas saaksid ka olla suuremad rohealad, et saaks ka siis seda pargiruumi sinna piirkonda juurde. Aga see on minu poolt kõik. Aitäh!